What else? Pişi bulmayın da pişkirip oğuz yerinde. Bizde mana yok adiler. Tizgini asitirlon. Yok adiler. Oh.
әз генә торсын әле. Бер секунд кына. Ипи көмір қолғаш, айып шай болам дейді. Утром да. Не сыты. Әмет, әнже шықсанаға бұтырысы идеалын келек. Мен әмі шықпай артып.
Менә монсыннан аша. Аша бабай аша эшләгән дип башладым. Ал бабай. Sağ olun.